Hello, hi guys, welcome back to my channel. To aji la topic tu moikhan kotha kuribo SEO. SEO kinia kurna SEO, what is the SEO? What is the meaning of SEO na? To besi YouTube khan te, YouTube channel, YouTube te besi viral hoina ase etu la SEO la. To kinika amukhan khan la SEO process banabo, SEO kinia kurna banabo, etu la process te ase. To moi etu la topic nagusa age te apni khan ke ekta kotha gusibo. To aji laga moi la video te next video khan te kun pra moi laga skip nakurna first to last sai na taikhan winner hoise, etu khan laga description te moi channel link hali dibo, to taike jana support kuri dibi koina etu bi request kurina koi di ase. To aru aji laga video bana te bi aru kun winner hobo etu laga bi moi channel tu moi support kuri dibo koina etu bi koi dise. To ahibi, to video na shuru kuribo. To video shuru kura age te SEO la kotha kuribo olop. To SEO tu manu bishi bhag hoi ase. SEO tu kinika? SEO banaise koile moikhan la views huthe. SEO thik kurise koile moikhan la views huthe. Oi, etu bi hobo pare. Etu bi 100% te 10% right bi hobo pare. Hoile bi etia tak moi moikhan nijer moikhan la, moi laga example moi la te kotha te thumbnail hoi, thumbnail banai, thumbnail tu thik, thumbnail lagaise, tai la title bi thik lagaise, to hoile bi kunba laga channel tu growth hute, views hute, kunba la tu thumbnail thik banaise koile bi nahute. Etu kile? Etu reason ki ase? Why? Why reason? Reason hoise to subscriber laga problem bi nohoi. Subscriber kunba hoi. Sob manu ekta timing thake, etu mobile chula laga. Student hobi, ama baba khan hobi, ekta timing thake. To enika timing te takhan ke subscribe kurina thakise koile notification ahi jabo, to takhan sabo. To subscribe kurina thaka nai koile bi, ene ground of the YouTube laga khulise koile achanak kunba khan la to playlist ahi jai, to enia te para sai. To enia hoina ase. To aji laga topic tu moi amukhan, apni khan sob manu amukhan karne moi ekta aji SEO laga, moi SEO kinika kurina hale, SEO la apps ki ase, kunba jani thaka manu tu kuri thakibo pare, hoile bi kunba najani na thaka manu khan karne moi video etu loina ahi ase. To ahibi shuru kuribo. To sobse poila te gusibo etu, sobse poila gusibo YouTube. YouTube te gusibo, YouTube te para shuru hobo. To YouTube te gusibo, sobse poila gusibo YouTube te. Enia hoina your channel, your channel te gusibi, your channel te gusa piche te alop network problem ase. To video alop lamba hobo, hoile bi sai dibi. To gusise, gusi na channel te gusise, channel te gusi na moikhan la plus icon, etu zero symbol thakibo, zero symbol te click kuribi, click kurina upload your video na. Kotha kotha upload your video. To example, upload your video, to moi ete ekta ene select kurina ekta moi video loi lobo. To enia kurina click kurina enia kurina. To yate title likhi na ase na. Title laga, etu title te thik, etu process ki laga process te video bana ase. Mane ki laga te gusi ase, etu laga creator or title te likhi, etu sob thik thak likhi na, to video jun manu hoile bi na upload kura time te public te nahalibi, public te halise koile kiba hoi jai, to public te na unlist te hali na video upload kuribi, upload kuribi, etu piche te yate sob thik thak, etu la line te sob process thik thak hoise koile, to enia kurna, to etu to apni khan karne moi ene example koi di ase, to moi to etu title sob likhibi, sob thik thak hoise, description te etu laga kotha kotha te ete enia kurna phanan la phanan la enika etu thik enika likhibi, to etu enia copy kuri lobi, copy paste kuribi, copy paste kuri na enia description te enia head te gusa enika head te lagai dibi, etu kurna back kuri lobi, back kurna etu sob jaga te check kuri lobi, to encourage whole community information the comments for viewers na reviewers. To all comments te uthai lobi, all comments te allowed lagai dibi, allowed kura piche te back kuri lobi, back kura piche te sob thik thak hoi jabo piche te next dabai dibi, next dabai na uploading process jabo, process ja piche te YT Studio te back ahi jabi apni khan. To YT Studio te back ahe na, YT Studio te back ahibi. Network alop bia ase, etu karne process bishi lamba kha ase. To ko YT Studio te ahi na content te dabo lage de, content te daba piche te etu sabi. To kotha kotha te aji moi ekta video bana ase, to etu laga uploading hisab te moi apni khan karne etu SEO la apni khan ke video dia pass kuribo karne bana ase. To etu age te YouTube apps te kinika formula koise na, etu nisna koise na, etu te content na, etu video kuntu moikhan video upload kuri ase, etu te jabi, jai pencil mark, yate pencil mark thakibo, pencil mark te dababi, pencil mark te daba piche te, pencil mark te daba piche te ahi jabo. To yate sabi, to moi yate likhi na ase, to Yummy Mukbang Vlog, enia hoina double slash kurina Yummy Mukbang Vlog na, double writing, double space dibi de, enia hoise koile tu ufale problem nohobo. To etu laga copy paste kurina yate description te hali lobi, halia piche te aru hashtag tu lagabo naparibi. Hashtag te apni kila video process te bana ase, etu hashtag te lagabi. To moi hashtag te laga na ase, to hash yummy aru hash dina mukbang vlog hash viral video na. To yate jun manu video ne moi upload, first upload kura te video te takan winner hoise. To moi la skip na kuri na left kurna first to last sai dia khan laga link ase etu. To apni khan bi takan la description te gusi na takan la link te dabai na subscribe kuri dibi kona etu bi moi phale para koi dise. To etu laga sob etu process to etu khan sob etu khan text etu khan sabi, etu kotha kotha te etu laga etu sabi one page etu na Yummy Mukbang na copy paste kuri na, copy paste kuri lobi, copy paste kuri na yate all the text te na yate etu text te dabai dibi de. To daba piche etu allowed hoi jabo, allow hoi piche apni khan back kuri lobi, back kuri na etu save kuri lobi. Save kura piche te ahibi, back ahibi, ahi na yate so etu se VIDIQ, vidIQ kona apps ase, vidIQ apps ase de etu. vidIQ apps ase, etu napahoribi. To vidIQ apps te gusibi. Gusia piche te vidIQ apps te gusa piche te tate sob process hoi jabo. To alop network problem ase, network karne bi enika kiba late hua ase, hoile bi eku nohoi. Apni khan mor sai dibo kona biswas ase. To etu vidIQ apps tu etu sob Play Store te bi pai jabo. Nohoile bi moi tai laga link description te hali dibo, vidIQ laga apps bi. To yate likhi na ase vidIQ YouTube certified na, enia kurna ase. YouTube certified kurna ase. To yate sabi. To home, delight, index and research and ostem and more na, enia likhi na ase de. To moi etu laga te dikhai dibo. To yate dikhai se koile, yate bi moikhan ki laga rank te, moikhan ki laga te video banabo na, etu tinta tinta every week te tinta tinta option dibo de. To yate sabi moi ke Ritu Riba has to singing edit song at Bengu Salom Mi Bu Village na. To etu moi kuribo nalage, to moi dismiss kuri dibo. To etu sabi, Noon Market Happy Suba Celebration 2023 celebration 2023 hashtag in Manipur koise. To etu bi moi dismiss kuri dibo. Moi etu bi nalage. To dismiss kuri dibo. To why do Nagaland market to its but buffalo meat with friend and Apa My Daily Vlog, Vlog Boys Vlog na. To etu bi moi nalage. To dismiss. To next te ahi jabo. To etu na search te lagabi, search te laga piche te yate apni khan likhi lobi. To moi aji apni khan karne SEO laga video bana ase na. To SEO kinia kurina kuribo lage. To oi, age te apni khan ke video ekta soto demo dikha tu, etu tu mukbang la ase, to etu tu mukbang te gusi jabo na. Hoile bi etu SEO process te moi apni khan ke laga ase de, SEO laga na video. To moi SEO laga, to SEO kaise, SEO, SEO kaise, SEO kaise, SEO kaise kare YouTube video par na. To sabi, tolo tai laga range, tai laga overall score kurina dikha ase 53, 53 dash 100 kurina dikha na ase de, etu overall score te na. To apni etu la searches te apni video banai loise, video banaise koile tu 100% nohoile bi 20, 30% to views tu huti aibo, aibo. Etu biswas ase moi na. To ahibi, to SEO kaise kare YouTube video par enia wana ase to na. To etu napahoribi de. Etu search ko apni khan every apni video banabole time te etu search kuribi. Search kura piche te apni khan video tu banabi. Etu laga vidIQ apps te, vidIQ apps te, vidIQ apps te apni khan ke kitia bi fraud na kuribo. To etu 100% right ase. Apni khan vidIQ apps te pra apni khan search kuribo. Apni khan kila video banabole ase, video banabole laga apni search kuribi, search kura piche te video banabi. To like te mukbang hoile bi mukbang kila, mukbang kila ka side te mukbang banabole ase na, etu bi apni khan etu bi banabo pare. To thik ase, to moi etu back kuri dibo, back kura piche te aro apni khan ke ekbar re gusai dibo. To etu vidIQ apps to kinika gusibo lage, kinika registration kuribo lage, etu apni khan ke dikhai dibo de moi ekbar. To yate more te karna moi log out, moi la log out kuri dise, log out kurina ase. To log out kurise de, decisional to help your get more views na, enia kurina ase to. To moi yate dabai na apni khan ke dikhai dibo. To, hi dear, here what's going to happen. First, we'll ask you a few questions. Next, we'll build a personalization YouTube grow plan na. To moi etu te, etu te dibai dibo. To apni, so, yate option bishi hona ase. Question answer ne ekta soto moto question answer ase. To starting monetizing my channel na. To grow my channel faster na. To moi grow my channel faster te moi ene dabai, tate dabai dibo. To next kuribi. To yate apna naam likhi dibo. Apni kila naam, kila naam ase? Short name hobi, long name hobi na. To moi etu likhi dibo. To moi enia kurina likhi dibo. To etu jaise. To apni, I have just started na. Nohole bi apni kiman moina kuri ase, to ki kiman process te pura ase. To 1 and 3 months, nohole 4 and 12 months, nohole 1 and 3 years, nohole 3 years na. To moi 4 and 12 months na. 4 and 12 months te ene moi dabai dibo de. To I know a lot about YouTube. I have some knowledge about YouTube. I will still got a lot to learn na. To moi yate dabai dibo. To apni ke hudi ase, part time contractor na full time contractor na, to moi YouTube te full time di ase, full time dia, moi full time dia moi dabai dia. To yate sabi, apni kiman hours, apni kiman hours YouTube ke di ase, kiman hours na. To 1 and 3 hours, 3 and 8 hours, 8 and 16 hours enika dina ase. To moi dikhi 1 and 3 hours, moi 1 and 3 hours moi time de YouTube karne na. To moi bi dusra kam bi kore. To I think about character koina to etu te apni khan ki bhabibo? To I think above car takes some time na. To moi yate dibo, I think above character contently na, contently. To moi sometime na, contently te moi loi lobo. To ase. To in the past year, BidIQ has helping 14.328 character just like you realize and dream na. To itu next dabai dibi, next dabai te itu te processor next dabai dibi. Hoile moi already moi la login kurna ase, to moi itu te, itu laga age to moi najabo, to moi back, full back kuri lobo. To apni khan inya kurna da, apni khan gusibo paribo, gusa na apni khan la registration kuribo paribo. To eku bi hard bi nohoi, eku bi nohoi. To aru registration kurna thaka nai koile to itu sign in te dabai, sign in te dabai na itu process te jabo lage. Ja piche te apni khan aru itu pura complete howa piche okay daba piche te itu la formula pabo, itu la formula te apni khan itu sign in to email te para kuribo paribo, nohole bi apni la option te, ki la option te kuribo ase itu te kuribo paribo. To moi itu te gusibo. To yate moi la duita, moi duita channel, duita account ase. To ekta channel tu moi etia tok tu moi video hala suru hua nai, hoile bi tate bi moi aste aste halibo. To tate laga moi video banaise koile to tate tu moi khali manu, moikhan Naga, moikhan la tribal khan, moikhan Naga khan, YouTubers khan kot kot te thake, enia khan ke ekjon jon ke contact kuria piche te moi tahan ke interview lobo, tai khan ki isa, ki maksad te apni khan YouTube te aise, ki apni apna dream ki ase, YouTube te pra apni income kurise koile income source ki ase, etu khan tahan ke interview kuribo, interview kurina uploaded kuribo. Etu karne moi Google account etu khuli na rakhi na ase, hoile moi use kura nai etia tok tu na. To moi laga channel link te moi dabai dibo. To moi daba piche tate gusi jabo. Gusa piche te apni khan ke etu moikhan etu SEO laga process etu kinia kurina gusi etu apni khan ke dikhai dibo. Etu automatically connect hoi jabo, etu apni ekbar khuli loise koile na. To so moi la gusi loise, process te gusise. To yate monetize, custom kurina likhi na ase, tate gusibi, tate gusi na, to yate dababi, yate dababi to sai. Yate pura moi tai laga kiba process banai loise. Hoile apni khan ke dikhai dibo, moi kinika ase, kinika process ase, etu tu apni khan ke koi dibo. Network alop problem ase, etu karne alop slow ase. Apni khan etu SEO yate check kuribi, SEO check kura piche te yate number apni la SEO process tala apni la rank kiman te uthibo lage, kiman percent te uthibo lage, etu khan sob dikhabo de. To etu checklist te kuribi, title kinika likhi ase, thik ase na thik nohoi, to etu text bana to thik ase na thik nohoi, etu khan sob hua piche te apni la hashtag kinika ase, kinika likhi ase, etu khan sob hua piche etu khan red mark ola khan etu alop jaga mistake hua na ase, etu karne ase. Hoile etu eku, etu karne etu eku nohoi. To para tak tu etu khan sob green ulaise koile apni la score bi bishi hobo. Hoile bi eku nohoi, etu karne tu, etu tak tu, etu karne tu hoile bi etu laga hisab te hoile bi rank tu ase, SEO te saise koile tu. Network alop bia ase na, etu karne problem hua ase. To sai, kotha kotha te etu yate plus, etu la te plus icon daba na ase na, plus icon. Etu plus icon te apni khan dabaise koile tate yate automatically yate add hoi jabo de. To SEO score apni, moi etu SEO score tu moi banai na ase. To yate pra apni khan rank soto te, rank alop soto khan sana apni khan remove kuribole. Highest hoile tu 72 enika thakibo. To apni khan yate pra 20 tu kotha kotha te 26 komti ase koile tu 26 cut kuri na yate dangor te lina etu enika dibo paribo. To nai koile previous kuri lobi, previous kurise koile number change automatically ahi jabo. To etu automatically etu te moi ke verification code aru mangi ase, moi apni khan ke log out kurina log in kura karne, to eku nohoi, etu karne tu moi etu bi kuri lobo, eku nohoi. 7676CZ, 76, 76CZ. Etu process hoise, continue dabai dibi, hoi jabo. To etu press dabai dibi. To apni age te apni kinia karne apni number komti tu moi apni remove kurise, to number bishi paise koile yate add kuri dibi. To apni laga SEO all complete hoi jabo. Network biya howa karne olop dikdar ase, hoile bi eku nohoi. To yate age te moi number tu bishi pa nai, to 26 moi move kuri 26 add kuri dibi, to etu previous dabai dibi, to automatically add hoi jabo. Eni hoina etu plus icon te apni khan khali click kuri thakibi, etu public change your video, tate enia apni khan dabai thakibi, to automatically yate add hoi jabo. To enia hoina use hoi jabo. Etu add howa piche te aru YT Studio te jabi, YT Studio te jai na tate check kuri le tu automatic apni laga pai jabo. To etu la process khan sob thik thak hoise koile tu apni yate SEO ekbar score sai lobi apni khan bi. Network bishi biya ase, etu karne SEO score dikhabo napara hua ase. Network bishi biya ase. Fill back kuri dibo moi. Fill back kura piche te ahibi, ahina YT Studio te gusibo, YT Studio te gusi na pencil mark te apni khan pencil mark te dababi, pencil mark daba piche te apni khan ke show hoi jabo automatically. Thumbnail apni khan kinika lagabole ase, kinika process te lagabole ase, etu apni khan la upor te ase. To yate sabi, mo etu jaga te etu la part te na, etu la part te apni khan sabi, to text short remix kuri na na, yate sabi. To already moi yate utu jaga te kini SEO process kurina tahan te ki ki bana, etu advertise kurise, etu khan yate sob ahi jaise. To etu piche te apni khan laga SEO complete hoi jaise. To SEO complete hoise, to etu thumbnail bi hoi jaise, thumbnail hoi jaise. To piche te apni la video upload complete hoise koile to public te apni khan public te lagai dibo paribo. Public te lagai dise koile to, public te lagai dise koile, public te lagai dise koile tu tate para apni khan laga aste aste views khan etu khan dikhi thakibo. To hoile bi etu tu moi apni khan karne moi etu moi 100% te moi fake bi hobo pare koina etu bi biswas, etu bi enika bi lage. Kile mane amo khan bi video tu hali thake, hoile bi moi khan laga views rank growth nohoi. To YouTuber khan sobse taikhan laga 1 lakh subscriber hobi, million subscriber hobi, 10,000 subscriber hobi, enia subscriber bishi bishi thaka khan ne to enia kotha koi. To enia kurina bishi bhag taikhan hale. To enika enia formula samula etu enia ki ki koi na etu video banai na hali thake de. To etu bi to public khan pra sai dise koile tu views uthibo. Public khan sai dia nai koile tu views na uthibo aru subscriber bi na uthibo. Public khan pra subscribe kuri dise koile subscriber uthibo, views uthibo. Etu tu 100% guarantee ase. Hoile bi etu SEO process te pra tu moi 100% te 10% ne right bi lage. Hoile bi video apni khan karne pass kuri dibo koina moi etu video tu banaise. To sai dia manu karne aru first to last sai dia manu karne bishi thanks aru apni khan la promote kuri dibo koina etu moi phale pra koi di ase. To manu khan promote kuri dibo karne apni khan la link description te hali dibo. To apni khan moi ke comments te comments kuri dibi. To personally moi ke contact bi kuribo pare. Moi description te moi la contact bi hali na rakhi dibo. To tate pra apni khan contact kuri na moi bi YouTuber ase, moi la, moi enika hua na ase, moi laga bi promote kuri dibi, moi la bi, moi laga channel bi growth kuri dibi koile tu, moi etu ta, moi bi para ta apni khan karne moi bi help kuribo. To help kuribo karne moi YouTube bana la ase, moi laga reason tu, moi etu manu enika ki ki scam kuribole ase enika etu laga te moi YouTube bana nohoi. Aru friends and support, to moi tu sida sidi koa manu ase. To apni khan bi sai dia manu, huni dia manu karne Isor pra blessing dibi. Aru aji la video, aji la topic karne iman te moi charibo. To Vande Mataram.